Ехэ бүлэ олоноороо хүсэтэй. Олон үхибүүтэй байхада тэдэнэр эжы абадаа туһатайнууд байдаг гээшэ ааб даа. Хориин аймагта Ринчиновтанай ёһотой буряад гэр бүлэ элинсэгүүдһээ дамжан ерэһэн һургаал заншалаа сахижа, угаар дамжуулһан гар урлалай дүй дүршэл дамжуулжа, табан үхибүүдээ гарынь ганзагада, хүлынь дүрөөдэ хүргөөд, аша зээнэрээ хаража баярлаһаар ажаһууна. Үхибүүдтээ заабарилдагбди, бага наһанһаань хүмүүжүүлхэдээ, наһатайшуулые хүндэлхэ, урдуур нь гүйхэгүй, шууяхагүй, айлшадайнгаа урдаһаа юумэ һарбайжа абахагүй гэжэ, галаа тахиха, уһанда бузар оруулхагүй. Энэ айл тухай хэлэхэ болбол, «Жэлэй гэр бүлэ» гэһэн бүхэ Росси мүрысөөнэй можо хоорондохи шатада «Ёһо заншалаа сахигша» гэһэн шангай янзада илагшад болохо азатай байгаа. Гэр бүлэнүүдэй эльгээһэн дурадхалнуудые, материалнуудые шалгаһанай дүнгүүд дээрэ үндэһэлэн, эмхидхэгшэд илагша нэгэ гэр бүлые шэлэн абаһан байна. Соёлой байшан соо өөһэдымнай юун, иимэрхүү наадан болоһон лэ адли, тиигээд манай Жигжит Цыренович Гулва манайда хадаа энэ ехэ конкурс республикада боложо байна, тиигээд танай гэр бүлэ арга шадалаараа туршахыетнай зүбшөөнэбди гэжэ манда уриһан байна. Яруунын аймагай Нимбуевтанай гэр бүлэ «Хүдөөгэй бүлэ» гэһэн шангай янзада илаһан байна. Иисэнгын нютагай табан үхибүүдтэй бэлигтэй бүлэ хүдөө ажахы олохон жэлэй туршада эрхилһээр. Тиигэжэ дээрэ хэлэгдэһэн шангай янзада илагшадтай хамта «Залуу бүлэ», «Олон хүүгэдтэй бүлэ», «Алтан бүлэ» болон «Эсэгэ ороноо хамгаалагша бүлэ» гэһэн шангай янзануудта шалгарагшад Росси хэмжээндэ үнгэрхэ хэмжээ ябуулгада бэлдэлгэеэ эхилхэнь. А дальше мы выходим каждый год на федеральный уровень, даём заявку в Москву, мы отдаём всех своих номинантов, а там уже по факту отбора выбирают лучшую семью уже федерального уровня. И отрадно отметить, что именно каждый год наша Бурятия представляет свои номинации именно на федеральном уровне. Тус мүрысөөн «Гэр бүлэ» гэһэн федеральна түсэлэй дэмжэлгээр үнгэргэгдэнэ гэжэ һануулнабди. Байгша ондо «Жэлэй гэр бүлэ» гэһэн бүхэ Росси мүрысөөн Буряад Уласай гэр бүлын үдэртэ дашарамдуулагдаа. Юуб гэхэдэ, майн 11-дэ Янжама бурханай шарайн тодорһон үдэртэ һайндэр баталагдаһан. Байгалма Тудупова, Гэрэлма Жигдэлмеева, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Буряадай опера болон баледэй театр Олеся Супруновагай «Музыка подружит нас» гэһэн ехэ һонин фестиваль-тоглолто угтажа абаба. Энэ фестивалиин хэмжээндэ мэдээжэ зүжэгшэн Оросын Холбоото Уласай можо нютагуудаар ябажа, үндэһэн хэлэнүүд дээрэ дуунуудые гүйсэдхэнэ. Благодаря Туришин Дуран и Цыреновичу Жинимаеву дорогому я познакомилась шире с бурятской культурой, с бурятским языком, бурятскими традициями. И сложно ли мне давался бурятский язык? Я честно отвечу, что не сложно, потому что для меня каждый язык — это погружение, да, полное в культуру. Я обязательно начинаю с алфавита, учу фразы, знаю перевод каждого слова, отрабатываю произношение, советуюсь, консультируюсь с носителями. Мүнөө ерэхэдээ Олесямнай президентын грант шүү гээ. Тиигээд эндэ хэды иимэ регионуудаар ябаха ёһотой болоно, тиигээд хэды нютагуудаар ябаа. Мүнөө энэ дээрэ Хальмаг орон ошоо, тиигээд һүүлдэнь Чечня, Ингушетия ошохо байна, тиигээд манай Буряад орондо ехэ дуратай. Тиигээд манай Буряад орон ерэбэ, тиигээд лэ мүнөөдэр яһала, тиигээд лэ гоё һайхан тоглолто болоо. Тоглолтын айлшад дуунуудай гүйсэдхэгдэһэнэй ашаар Оросой элдэб арадай соёлтой танилсаха аргатай байгаа. Арюнгуа, Жаргал Цымпилов, Инна Шагнаева гэхэ мэтэ дуушад уласаймнай мэдээжэ тоглолто дэмжэжэ, харагшадаа ехэтэ баярлуулаа. Гоё байна. Шангаар дууна, шанга хоолойтой басаган байна. Соёлой энэ үйлэ ябуулга харагшадта мартагдашагүй сэдьхэлэй байдал бэлэглэжэ, арадуудай үндэһэ яһатанууд хоорондын хани барисаа бэхижүүлгэдэ горитой хубитаяа оруулба гэжэ тэмдэглэхэ шухала. Даша Шархунаев, Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.